Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Imalaya warmitaj kanki? Casada warmikunaqa paykunapaj kusakunata achka allita mana kashpaka anchata llakichina akllaytami charinkuna. Proverbios 12:4 pika ishkilaya casada warmikunatami parlashpa rikuchin. Yuyaysapa huyak warmika kusapajka coronata churashka shinami, ashtawanpish mana alli warmika tullu ismukuq unkuy shinami. Shukka paypaj kusapajka allitami apamun. Kutin kayshukka hatun llakitami apamun. Shayachinatapish, urmachinatapish. Punllantami paykunapaj kusakunataka sinchi sinchita shayachinata mana kashpaka urmachinata akllankuna. Kanpaj kusa ima phiñachipajta rurajpika shuk akllaytami rurana kanki. Kikinka upalla sakiri tukunki, shuk alli riksishkaman willana mana kashpaka chay llaki mana alli hawa bullata rurashpa tukuykunaman yachakllachina. Kay tukuri akllayka ashtawan phiñachishpami sakinka. Kanpaj kusaka umashka chashnallataj kanpaj alli riksishkakunapish paymantaka shuk mana alli yuyaytami charinka. Ashtawanpish allimi kanka paywan rimana, shinallataj imashina kashkata, yuyashkata yachakllachina. Shuk llakita imashina allichinapi ishkindik tantalla trabajashpaka ishkindikmi parlanakunata yachankakuna, shinallataj payka allimi paypaj shutiwan sakirinka. Kanpaj kusaka kikinpimi shunkumanta crinata yachanka. Shuk casada warmika paypaj kusataka pipish mana hawalla urmachi tukushkatami hawalla urmachi tukun. Nishun kikinpaj kusachari shuk jipapaj ruraywan kikinpaj wasipi kallarin. Shinapish imachari mana alli llukshin. Kikinka ni tukunkimi, kasiklla sirikunkimanka manapish yachashpaka. Shuk alli yachakta mashkankiman karkaka rikuchichun, mana kashpaka allirik tapunkiman karkaka. Ashtawan alli rikurinallata munaj warmikunakarin, kusataka mana alli nishpa, yankanchishpami hamishpa tukuchinka. Kayka kusapaj crinataka maypitik sakinka. Warmipaj shuk alli akllaymi kana, kusataka animachina. Kikinka, pay imata ruranata yurishkamanta, kushi kashkata pagui nishpa rikuchi tukunkimi, mana utka phiñarishpa, paywan shuk yuyaylla tukushpa, imashina chay llakita allichinata mashkashpa. Kikinpaj kusata animachishpaka, ima llakikunatapish allichik kachunmi ayudanki. Kikin paypi krikpika, ashtawan hawallami paypaj imallata ruranata yachashkapika wiñanka. Chashna kakpipish, tukuy imapipish akllanami kankichik. Diospaj huyaypi nikushkata katisha, alli yachak kasha, kusakunata hatarichishun mana kashpaka urmachishun. Casada shinaka, kikinka anchata llakichi tukunkimi. Shinapish shuk yuyaylla paywan katirashpaka, mayjanpish imata mana ruray tukushkatami kikinpaj kusataka hatarichi tukunki. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashkamanta.